teacher. Good teacher. Who be that one sef? Best no dey una dictionary. Why you dey call me good? Nobody good. Na only Baba God for heaven good. Wetin be the matter? Good teacher, I come know wetin I fit do when I go take enter heaven. Na that one, na your blood dey hot. Sure. I bow for no bow for you o. You no know wetin the commandment talk? E talk say make you no kill, make you no look another man wife, and make you no steal. And again, the other one talk say make you no lie against your neighbor. If you dey do all those things, na you don enter Baba God house for heaven na. If na that one, I don do am since na. I don enter heaven. Na be say if you dey do all those one, you too gallant. Yeah. But na only one thing remain wey you go do for me. Wetin come be that? All your property, make you sell am. Make you gather the money, share for the poor people wey dey around you. Once you do that one, you don enter Baba God house for heaven. Na clap. Na you enter dance. That one wey you talk so, na poto. Poto you dey yarn. I no fit share my property at all. Ah, where dem dey when I dey hustle? You wan make I go bring money from lion mouth, come give poor people? Look, I don waka. My blood hot. You be heavy or dull? Like I dey tell you, so Judas, e dey easier for this camel head to pass through the eyes of needle than for rich man to enter Baba God house for heaven. You don start. You no dey see this camel big head so? Now you say e go pass through needle. You no dey reason me. I say this camel, the head, e go dey easier for am to pass through the eyes of needle than for rich man to enter heaven. Like as I tell you before, you don see that young ruler? I say make he sell all him property, make him share the things, the money for all the poor poor people around. Na him just hala. He just tear. Before I know, the guy don waka. Make him sell all him property give poor people. Wetin you go do be say, you see all those small small children wey dey Jerusalem, gather them, all of them. Make you sit down for one corner where sand dey, make you dey gist them the story. No be me. You come dey yarn me this story. See, my eye don tear o. Akamu no dey my eye. I no come Jerusalem come count rich. Judas, e be like say devil don bite you. If you go bite me, never even reach. Make we dey go, make we dey go.